Whaatalo whaatalo Samoa Entertainment TV I le amatanga o nei fo I vai aso mai e pia. Ai alo mai o le whaopoponga le nei o Watamua. Ele imana na ole leo e faise tau ngā whana e pe on sa no le fionga komsino on tanga luengo leo fal pui pui. Uma whaila vai leo I savai I ona whaatino la tu wurs whainga. Ma teu le lo toi whale o mata upu whapea. O le tali mai leo le fionga komsino on tanga luengo leo fal pui pui au apa au longo I tino Filipo. Ina wo tatou fisilingia. Pe ta ina ia whamaunia mai. O lo sa whainga lena tupu le nu o sale la valu I savai I le stonai. O li potiane e tangata la vole nu, le tongala au marijuana I ngā uta. Mata pena I loa le oso whainga, ma mawai le tu so le torus fulima la au, I le whaatoanga mua na tau nu iai. O le isi tongala au leana la veveane ai leo e to lua. E le oiloa se tele pe o nisi whamtala ngau ili iai. Talu, na toe fo I ese mai leo I tai, ina ula ngona le par whana. O le whana I tu aingo le se fululua, leana a fiai leo. O le itu ainga le a pae sala lau solo pulu, pe a wha pe whana mamau. Ma a fiai leo e to lua. O na leo na watu lava le whalma e to sivile asto nai, e tonga fiti, ma toe tete a itua. Sauna fo I komsina, ele I ese mana o leo e whaatau matatau atu le taliane, ale au whai whato anga al marijuana. E iei fo isi awale wha file mu waile mata upule nei. E whai al tato whaatala noanga ma le fionga komsina, a oi upolu nei lona mota. A o sa vai I o lo tupu mai el wha le tonu I leo ma le vā ma le fionga sale la valu. Ai lo taimi mua foi lea wālua I seus whainga whaapea a leo I sa vai. Sa iei fo I leo sa whainga nālu I le vautele ma whawhaia nei le tongala au marijuana sa tutu whaatasi lava ma le manga I ngā uta o le vautele. Pe ta ia whaisi vā ma mau le vautele ma le nuu lea ua maona e ai nei leisi whaatoanga le ua manunu o mai leo. Ele oilo ai le taimi nei se tau whaatusa o la au le ia ua mawane I tai le astonai. Ma le isi tonga la au wa leo iai leo ono al pui ngole file muuma le saunga le mua le soifua o li imanu le malo. E wa ngia mai lungo le Facebook a leo. Ali e totolu o le fioanga o maa salomia. Wa mana o mia leo e au fiai. Manuia la faele, ma sina le ngā tau le lei, ma apisa loma setu. Ma elena al pa wele ali I olo sa ili leo li taimi nei. E pe on sa no le fionga le komsina ne utato fsilingia. Wa watu e fo ili lato tal sanga ile fioanga. E ngā lulue whatisiai malumtanga leo e ala. Li tafi e sea fuala au whasaina. Mai nuu malo tato atunuu. Ele toitu mamaina foi. Ele mtanga luengo whamsinunga moona whamasino whasalanga. Mo tangata e whamao nielo lato whaatawa marijuana male aisa I Samoa. Ai o leo sa ngofua nei le toi whelo I atuai I a leo le fioanga o sale la valu. E so ala upule mta upota ua ilunga. O atuai nei Australia le fionga minsta o whato anga mwhainga whaiva la ulian mali e tole mo te apula te vau Fonsi Schmidt. Malana ampalanga mo tuatongia whaadvain whaupwhai. Ma mawaile amanoa sa ili manuia mai ai mo la whai whato anga I Samoa. E pe ona ia tala noa mai ai stasio whato anga moa tele. Ili nā fo ia tunuu. O se whātuku manatu mo le atina ino le anon moa, male fua moa I Samoa. Ia, lei mato pasa lautu sao atu I Brisbane, Australia. Ua mato mo mai le malanga whakitoa, malanga e asia se tati koi waki nai o tapu whai atu tato tiro. O le whale moa tele le neisa uta ua koi tato po kalame soa le pule. Inai masino kuna ya mitai o leu maua le manoa. Pato te mai e mawhionga I rimi utala malango. Te mori mawina wha moe o lea tina I taua. Ia mlauto fisi le tapenanga ma meu o le iaile. Pasolonga tapenanga. Nei pole poti tele a wale tina ina o tato o tero. Inai mawhai peo ni maua tulanga tau ta papa. Lama tapulaina o le ai. E mai te poi tulanga le maua o le ano. Ang pasi le maua o le tato o tero. Kei pui kama noe mo to wina e tiong riki kita. Kei pule. O kama e moe ina ia unai tua o tato i tu malo. Ina i mawhai nati na e ai tulanga tau la pumua la waia. O moa e iai le tulanga o moa tufua. E mawai tato fua moa. Ia mamoa e mawai ano o le moa.
langa le ano marfasi ma le whapena. Ila aso leo mato whatasi nei. Ia ma uso ho ia ministra lango ia marwhainga malanga. Mato teo mai e morimau le amataina whatete manga. O le oto le kamponi se le i tono tātou turu. E pai ai ona maua le soson tele mo tātou whakatoanga la kumanuuma po tātou livestock. Ia tole tawhaingo ki aina ona maua le tau mapa tau moa tono tātou turu. Ai usi mai an mai moa lau tō fisila an pole moa nei. E tāte pulu lima te fuwaku. Moa tono pole moa tati. O tā pena poi whatate nonga ma tātou malo. Ia mawhai ona maua tō whani mo kapari ki tele nei a wale tu inatu mo amataino la tō kisilisi tono tātou tino. Kai kole nganga olunga le amoa ngā luenga na e tātou tangata. Ia, noko ai mo le whenga luenga ine tūnanga matani. Ai mai te fo ia ti na e lawa i tu malo te tasi. Yo na ia tātou po kalamba tasi miliona tala. Ia tō kuale i tu malo ma le whale amatai le pā moa le tu malo ia. Ena le lua pa moa te tele, lea o lo wha moe moe iai, lea fo i tau mafa i lo tātou tunu, o le Alike ma Frankie, o le lava o i fo i ati na e le ngata ina wha malia ina ai le sapalai Samoa, ma le to e au mai ai na o loa mai fafo, ai o istasi fo i o loa, e ma whai ona whata watu i tunu i fafo, mo le tamau ai ngol tātou tunu. Ua whalau loa mai ei nei e le fionga le sui pāle mia o le sui minister o tupe. Le fionga tuala te vanga Josefo Bonifasio. E amatatu le Samoa mua o ke topa. Mai le lua tesi ma le tasi Sene le lita. O le penisini, o le apa le lua tesi ma le tasi Sene le lita. Mai le tolu tala fitu fa, i le tolu tala 5 tasi le lita. O le kiso, pa le sifuru Sene, mai le fa tala o iwa, i le tolu tala iwa le lita. Ma le kalsini, o le apa le iwa tesi ma le iwa Sene le lita. Mai le tolu tala o novalu, le tolu tala 5 Sene le lita. A o whaawa upea le mautonu le maketi mo suau. Ele i whaamaina ma suau u whaamama. U whaamawina le pau o le tau le suau talumai o na maagwalunga le masino uni. A mai tawina le pau o suau u whaamau malo i Singapore. I le masino au kuso. Le alo whaatulunga ina le tau le suau mo le masino o ke topa. O nisi vaenga fsosoani le whaititi o le tau le suau e au fia le tu ititi lea. O le tau o whila wa inga po freight, o le suau i lungo waa. Whapea le tau, o le whawhatau wa inga o tā la Samoa, a ngai i le tā la Amerika. Pensini tolu tā la 5 tasi le lita le waiai, o le kiso e tolu tā la i vaiva, ma le karsini e tolu tā la 5 Sene le lita. O whula watu i Amerika Samoa le leini nao mi ma le utatalo mua, mai po tasi whale alili na ua maua le avanoa, e la tu te sapala iai le asosio tangata saina i tutuila. O le utalean amata lavon ta pena mai le amatanga o le vaiaso, sa iau o mai lava i le fiafio le asolulu. Fa e ai ilungo le vaa le Lady Naomi, o minoi lava le tofio le malo i le nuu. Po le pule nuu le fio ngā tūmanu vau vai la pua le fui. Maana pa anga e wha malia le whai tutoa, o se wha manuianga wala tō maua, mo oloa wha ta watu i tutuila. Mai sa tātou tultuli loa mai le asolua, na amatai o na whawhai le talo, tala wha, tipil tia pula, mafuti esea a ia mama le lei, ia whaamalia ina tula fono le motu sae. Peta ina mawar tātou wa wanoe whaatala noa ai mal tamafa i pisnisi, ia tūmon vau waila po le fui, ina ua umo na whae ela nauta. Alonga po ko o angi kai o ko akuma ko o nga kai o vai ala i dunga kali au ka fakali nga. Ko kio ea? Mako o nga ka fu ai mako kanga fa lus fulu fiku ya kilo se mawa ele o mos fulu ponga. Ya mako e fa isi kanga o wala au mo ira u sainga ko fa po posisi lus. Oyo o ilo ma ke ki kukuila. O de so sai ke sainga. Kan mo manga mai nga salu o le wafu lo wan le va. O kala a ya sau no ye le sila sangal na le o ye terminate na wa ave tanga i tutuila. O la tele o pailate. La udi mas fulu ya kanga kai lusu fi kilo le mamafa kusale fa kusale fuar ponga e un su ponga mama ere pengo fi ke le arkalo ya lua ya ai kere for kupe con ele free o levanto e maua ma le leile maketile le alu le Amerika Samoa o le fo fa ngor maketile ha e mo muale le un fa kingo ele nganga le ya onga
Saya fo isia o sa pala ia lang kalo ya ole wala fo mai lunga wa o ke fa wa ngai wale angala war kalo e mo ma ke kimpenga ia o ngai le ia ako ngi ko i orang ba ia fo ia ayu so fa ma manga o mako akaskasi ai mi fo ia mako fa ko ngai lo kalo re ko e ba pe awa we manguia ile mene manguia umaya le kumalo ya le tele o tanga mfaunto ngafatia ya ole wo mato amata ile shela uli musi o to utalo na fia le wa abene ole mo buale o ye ni sitangata o vatuntanga ya o e ave fatasi sa o fu ina mai ya alo ai fo yo o so fai ma umanga mato che orang ma ye fo ngole ya wale shela uli musi fu shela chacho ya wala vale sele ni ola ila ingal mai ya somtu lang fa pena ina tangata fo I ngal bue o mai fo fu mai talo ko pen alo che fu ina talo temini le luo tilo ile valu sfuta ole manuia ole fionga tu mon va vai le pole le fu il fai to America Samoa o ia fa sa fu ai fo I moisi fai fa to anga o lo fai la to taunga fai manga I potasi ole awala o lo fa awa wai le maua pea o lea o loa fa atawa tu ifafo. E fua lava le vaa o maasina, mo le toto ina o talo, ile amata o leisi to anga, au faitau maasina leisi to anga ilu matu. Awa e fitu lo maasina o le talo lea, o le leifo ile ano ile sei, ma fa mama mo leisi uta ta ilua vaya sa maave, fua ile malanga le vaa. Lau Samoa Entertainment TV mai pia malantau tua le amtangol nei foi vaya so, sfa poponga le aso ataya o le alofa o le atua, ai manuia tuengol nei fo ia songa fua.